Gemerlap langit Kota Kupang di malam pergantian tahun baru begitu berbeda dengan hari-hari biasanya. Begitu waktu tepat pukul 24 waktu Indonesia Tengah, ribuan petasan kembang api langsung menghiasi langit di malam pergantian tahun. Tak sedikit warga yang mengabadikan momen pergantian tahun baru ini dengan memfoto atau ambil video lewat ponselnya di alun-alun rumah jabatan Gubernur NTT dan pesta kembang api yang digelar oleh pemerintah Kota Kupang. Kemeriahan pesta kembang api ini membuat warga terhibur dalam memeriahkan malam pergantian tahun baru. Dalam acara pergantian tahun baru, warga menyaksikan kurang lebih ribuan kembang api ditembakkan selama 15 menit tanpa jeda sebelum pergantian tahun di alun-alun rumah jabatan. Ribuan warga yang datang ke alun-alun rumah jabatan Gubernur NTT juga disuguhkan dengan pertunjukan konser musik yang dibawakan artis nasional Anmes Kamaleng. Selain di alun-alun rumah jabatan, pemerintah Kota Kupang juga menggelar malam pergantian tahun baru dan pesta kembang api yang dihadiri Wali Kota Kupang Jeffrey Rivukore dan unsur Forkopimda Kota Kupang. Terpantau sejumlah ruas jalan utama Kota Kupang pada malam pergantian tahun macet oleh pawai kendaraan yang padat merayap. Sekitar 1.000 orang aparat Polda NTT juga berjaga-jaga mengatur lalu lintas sekaligus pengamanan warga. Into Herisontihu, AFB TV melaporkan.